Mukumvera radio nafe tsopano tikupatsira nkhani mwatsatanetsatane ndipo siku lero mundine Eric Mkwaira. Koma poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Pofuna kuphunzitsana zinthu pakayendetsedwe ka ulimi m'dziko muno, adindo a zaulimi m'dziko muno apemphedwa kuti azichita zionetsero za ulimi. Bilu ya zamalo komanso bilu ya zachuma ndi ena mwa mabilu omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira. Nthambi ya Dodima yati zotsatira za namondwe wa Gombe zaonetsa kuti wakhudza mabanja ambiri maboma akumwera kwa dziko lino. Tili ndi izi ndi zina Nkhani omwepo. Tsopano tikupatsirani nkhani zathu mwatsatanetsatane. Mlangizi wamkulu woona zosamalira nthaka m'boma la Lilongwe Emile Nyondo Kayipalima wapempha adindo a zaulimi m'dziko muno kuti azichita zionetsero za ulimi pofuna kuphunzitsana zinthu zosiyanasiyana pakayendetsedwe ka ulimi. Akayipalima ayankhula izi lachitatu ku Chigonthi EPA m'boma alipo chionetsero cha zaulimi chomwe chinakonzedwa pofuna kubweretsa pamodzi alimi ochokera madera osiyanasiyana. Iwo ati chionetsero chimapereka mwayi kwa alimi ophunzitsana njira zamakono za ulimi kuti azitha kukolola zokolola zochuluka. Mtolankhani wathu Tadeo Kholola anayankhulana ndi Akayipalima. Malo ambiri mwina boma lino la Lilongwe komanso ndi maboma ena onse ndikutheka chionetsero ngati chisanapange. Zomwe ndingakambe zona kuti chionetsero ndichofunikira kwambiri. Zofunikira chifukwa chani? Chionetsero ngati chimathandizira kuti alimi ena amene opangiri ngati umene osakuudziwa azaphunzire nawo. Mwachitsanzo kudera kuno tabwera tayenda ma-section atatu. Ma-section atatu amenewa alangiza madera amenewo amakhala kupereka maupangiri osiyanasiyana kwa alimi awo amene ali ndera limenelo. Ndiyeno monga mukudziwa kunena kuti alangizi athu amafika alimi ochuluka amene mwina sangamakwanise kuti yakacho safikire kwa wina aliyense. Ndi chionetsero ngati ichi chimathandizira kuti alimi ena akumadera kwina abwere monga mmene abwerera tsiku la leroli mutiraphunzira nawo zambiri zomwe zikuchitika kuno. Tanthauza kuti mautenga onse amene aona kuno ngati kudera monga taona kukavyalidwe ka soya malaini awiri kumene kucha taona chimanga chovyala m'maenje chikuchita bwino monga mukudziwa ndi mmene kusintha kwa nyengo kulili mvula ikumagwa mwa njomba. Afotokoza ati alimi pamene paja kuti ulimi wa m'maenje wathandiza kwambiri chimanga chake chikuoneka cha green bwino cha thanzi gumu wake wankulu bwino. So iza zoti kuvyala mu m'maenje manyowa amene amakhala ali pa m'maenje paja komanso nyontho omwe amakhala kupezekera nthawi zonse osauma zikuthandizira kuti alimi aonenso kuti ulimi uwu ndi wabwino ngakhale mvula yagwa yochepa ine ndikhoza kukolola. Mawu ake mlangizi wamkulu wa zaulimi pa Chigonthi EPA Douglas Malasa wayamikira mgwirizano pakati pa mafumu ndi magulu ena akhudzidwa kuti chionetserochi chikwaniritsidwe. Iwo akufotokoza zionetsero kuti zichitike mapafunika mgwirizano kwambiri kuti kuno chionetsero chimene tinapanga kuno ku Chigonthi EPA chimene mapeto ake tinakamalizira kwa chiweza tinagwira ntchito imene mogwirizana ndi mafumu adera lino makamaka ma ADC level tinawo ma ADC awiri asenior tiye chitukula komanso kwa tiye ambang'ombe onse tinakhala nawo pansi kuona kuti tipange chani tinagwirizana kusonkha kanga chepe kuti mnanga sipofunika pomaliza pa chionetsero pamafunika kudya komanso sitinagwira tokha tinaphatikizana ndi anzathu amene timagwira nawo ntchito ngati ma NGO mapartners athu tili ndi ya Windmill Ambassador African Relief tinawo World Relief tinawo amenewa a Hotnet tinawo anatigwiranso pa mkono chifukwa iwonso anapanganso limodzi limene inapangitsa kuti kumapeto kwake tipange chionetsero chimene kwa ifeyo sizachiwala. Mfumu yaikulu m'Bang'ombe ya mderali nayo yapempha mafumu kuti atengepo mbali pa ntchito yosamalira mitengo m'madera awo ndipo iwo akufotokoza chofunikira kwambiri ku magulupu aliyense akhale chithunzi chokhala ndi mitengo paliponse poyenera mtengo. Pazifukwa zimenezi ineyo ndakondwera kwambiri kuti mpofunika zionetsero ngati zimenezi zitamachitika kawiri fazina mapanda kuchitika zionetsero zimezi anthu sadziwa chilichonse kwa chifukwa cha zionetsero zimezi zimabwerazi zimapangitsa kuti anthu azindikire china chimene samazindikira. Chofunika anthu avyale mitengo azisamala kuti pakhopawo pakhale mwanali lenji asimavutike kuphika kapena moto ochitira opitsa madzi osamba azimunawo azimayi azikhala ali anthu ofunikira kwambiri kuti nkhunizo zizikhala kuti zochokera ku mitengo osati madula mitengo pamene wesuluvyala mtengo sibwino. Mtsogoleri wa dziko lino wasayinira mabilu asanu ndi limodzi 6 pa mabilu okwana 20 omwe nyumba ya malamulo inavomereza mkumano wa zokambirana omwe wangothawu.
Malinga ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo a Maxwell Cholera ati mabilu omwe asayinidwa ndi monga bilu ya zamalo komanso bilu ya zachuma. Cholera anali mtsogoleri wa dziko lino anasayinira mabilu wa pa 31 Marichi 2022. Iwo akufotokoza malamulo amene asayinidwa padakali pano alipo kwana 6 ambiri ndokhudzana ndi nkhani za chuma izi, ma taxation bills, ina ndi ya value added tax imene yachotsa msonkho pa mafuta ophikira ndi zina, komanso pali Public Financial Management Act imene so yasayinidwa, komanso phatikiza nkhani ya zamalo. Ku nkhani ya zamalo panali zokamba zambiri mbuyomu, mafumu anachotsedwa kuti asakhale nawo gawo loyang'anira malo. Ndeti madabwa ife kuti akodi zotheka bwanji tifwa fumu timati gogo chalo andi chalocho ndi malo ndi zinali zosamveka kuti gogo chalo akapezeka akhale chalo koma panda umwini pa nkhani ya malo. Ndi zimenezo zakozedwa ndipo president asayinira kuti likhale lamo. Kuyankhula kumeneko kwa Cholera. Mtsogoleri wa nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda wadandaula ndi kusoweka kwa upangiri wothandiza pa boma kuchokera kumbali yotsutsa ku nyumba ya malamulo. Malinga ndi Banda kusagwirizana komwe kuli mchipani yotsutsa cha DPP kupangitsa kuti mbali yotsutsa ku nyumba ya malamulo kuzipitirira kufoka. Apa Banda alimbikitsa ziwani zina zotsutsa kuti zikhale zogwirizana ncholinga chopereka mfundo zabwino zomwe zinkhoza kuthandiza nzika za dziko lino. Ndipo iwo akufotokoza kugwirizana kwa anthu otsutsa boma kapena aphungu otsutsa oboma kumathandiza kuti adzipereka malangizo ogwirizana komanso amphumphu ku boma limene kulamula. Chitsanzo chachikulu nchoti pa nthawi imene Malawi Congress Party inali kotsutsa boma ngakhale panali zina ndi zina zovuta kuzipani koma tikabwera mnyumba muno timaonetsetsa kuti ndife anthu ogwirizana ndipo tikuyankhulira mtundu wa Malawi. Koma zimene zikuchitika tsopano mnyumbamu nchoti kuti kwanza totsutsa boma ungwirizano wafika pa kuti sukuchitanso sukuyendanso bwino chikuti patsaso chikayika kuti kodi utsogolo umene uli mnyumbawo akulemekeza nanga zimene amayankhula utsogolero zoti agwirizana kugulawolo. Koma chachikulu kwambiri ife sitifuna tilowerere kumene koko kuzipani chawo ayi, koma ife tikufuna kuti akakangana kuzipani kwawoko koma akabwera mnyumba muno pakhale mgwirizano. Chifukwa taona kuti kumafika mpaka na mkulu otsutsa boma nkumanyamuka umapita ku court makankha milandu pamene kuisiya parliament ili nkati mwa zokambirana. Sonse kuti ndiye kuti akumpanga disturb kapena akumsokoneza, ndiye kuti ntchito imene akuyenera kuti atipatse ife olamula atiunikire pamene tingathe kukonza ntchito iyo ndiyo gwedera. Chifukwa chakutanena kuti zakundale kwawo sitidzilowerera ayi, koma akabwera mnyumba muno abwere ngati gulu limodzi aumbe nkota zimene akufuna aunikire boma. Chifukwa mene ankapanga malamulo a dziko lino anaona kuti olamula ndi otsutsa onsewo ngofunikira kakendetsedwe ka dziko lino. Atsogoleri a chipani cha DPP ali ndi chiyembekezo kuti chipani chawo chibwereranso mboma pa masankho a mchaka cha 2025. Izi ndi malingana ndi mtsogoleri wa chipanichi Apita Muthalika omwe ati chipani chawo chikanali ndi mphamvu kuti chitha kubwereranso mboma chaka cha 2025. Muthalika ayankhula izi lachiwiri mboma la Tcholo pamwambo okumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino Malemu Bingwa Muthalika. Oyankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno a George Phiri ati kulephera kusintha zinthu kwa boma lalonse kukupereka mwayi ku chipani cha DPP obwerera mboma. Komabe Phiri alangiza chipani cha DPP kuti chipewe kusankha atsogoleri amene sakufunidwa ndi Amalawi kuti masomphenya awo obwerera mboma azakwaniritsidwe. Nkhani wathu Singen Kutu analankhulana ndi Phiri. Chimafunika kwambiri ndi budget chifukwa kumano wawo unali wokambirana za ndondomeko ya zachuma cha dziko lino mmene dziko liyendere chaka chino kufikira chaka cha mawa nthawi ngati yomweyi. Ndiye tikhoza kunena kuti mkumanowu wayenda bwino koma kumana ndi zokhoma zina zimene zikulozera kuti chitukuko cha dziko lino sichikupita patsogolo chifukwa taonapo aphungu akulephera kukumana chifukwa nyumbayo magesi kunalibe nthawi ina ndipo tinamvaso kuti nyumbayi madera ena ikudontha. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati namondwe wa Gombe wakhudza mabanja oposa 35,000 ndipo mabanjawa 11,000 ndiwo akusowa pokhala nyumba zawo zitawonongeka. Ofalitsa nkhani ku nthambi iyi achipiliro Khamula atsimikiza nkhani. Akhamula ati namondwe wa Gombe wakhudza kwambiri makhosulo okwana 11 mchigawo chakumwera. Akhamula akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lester Muhone. Mbuyo mutinatumiza anthu amene amathandiza panga kafukufuku pakaonena kuti pachitika ngozi yogwa mwadzidzidzi yayikulu achamene mati inter-agency assessment, ndipo amene wanapita ku Mulanje, Nsanje komanso Phalombe cholinga choti afulumizitse ntchito yopanga kafukufuku
cholinga kuti tipeze kuti chiwerengo cha anthu angati chimene chakhudzidwa. Nde mulipoti mwawo afotokoza kunena kuti namondodzi wa Gombe anakhudza makhonsolo okwanira 11 ndipo kuti mawanja okwanira 35,383 anakhudzidwa ndipo mawanja amene wawa 11,008 anasowa pokhala. Zachisoni kunena kuti anthu okwanira 39 anatisiya komanso anthu 20 anavulala mosiyanasiyana. Nyumba zokwanira 18,694 zidawonongeka, koma mwa nyumba zimenezi 9,006 zinawonongekeratu kuonena kuti so anthu sangakakhalemonso. Nde kumbali ya chithandizo ife ngati nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mothandizana ndi anzathu ndi magwira nawo ntchito takhala popereka chithandizo chosiyanasiyana kumawanja okhudzidwa monga ngati pogona komanso chakudya. Akhamula kufotokoza zambiri kwa mkutano wathu Lester Muhoni. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pamapeto pa nkhani zathu madzulo a tsiku la lero pa 7 April 2022. Koma tisanasiyane tiye tionenso mitu ya nkhani zathu. Pofuna kuphunzitsana zinthu pakayendetsedwe ka ulimi m'dziko muno, adindo a zaulimi m'dziko muno apemphedwa kuti azichita zionetsero za ulimi. Bilu ya zamalo komanso bilu ya zachuma ndi ena mwa mabilu omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira. Nthambi ya Dodma yati zotsatira za namondwe wa Gombe zaonetsa kuti wakhudza mabanja ambiri maboma akumwera kwa dziko lino. Munali ndine Mkwaira, mukhale ndi usiku wopambana.